Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, qhov no kuv yuav muab ib txoj niag neej neeg no los mus hais rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws mloog. Nws txoj neej neeg no muaj npe hais tias, thaum ub ib tug niam no hu ua niam Vaj Sua Vaj. Muaj ib tug txiv neej tus hluas nraug no hu ua Nyiaj Huas Lauj no ces, yuav muab txoj me neej neeg no los mus piav rau nej sawv daws mloog nawb. Txoj neej neeg no ces nws thaum ntej ces tus niam Vaj Sua Vaj no nws yog ib tug nkauj Hmoob Lauj, ho tus txiv no yog tus txiv ntxawm Hmoob Lauj thiab. Ces tus niam no ces yog tus ntxhais, tus txiv ntxawm hais los mus no yog tus yawm tus txiv ntxawm lawm. Ces txawm muaj ib tug niag hluas nraug nyob hauv zos siab phem tuaj iab hiam, ces tus txiv ntxawm ntawd tau mus haus dej haus cawv ib hnub nawb, ces nws qaug cawv heev ces nws txawm los mus tsev, ces nws tsis los mus tsev los tsis tau tsev, ces nws txawm los mus txog pem no muaj ib yim Hmoob no, ib yim Hmoob tsab lub rooj vag. Thaud cov laus mas ua rooj vag xov tsev, xov qaib xov npua kom npua txhob mus hauv tsev os, ces pw nraum lub rooj vag no ces hla tsis dhau rau hauv lub loog. Ces txawm pw nraum no lauj, ces txawm los ib nyuag kob nag tshauv tsawv, ces txawm ntub nws plaub hau ntub tas, ris tsho ntub tsuag, ntub tas ntub lwg tas ces, cas los mus pw ib ntsis, tus ntxhais ntawd los mus pw ib ntsis ces txawm muaj ib tug hluas nraug tuaj mus yos nws, ces txawm tuaj yuav mus deev nws, ces nkawd ob niam txiv pw hauv txaj lauj, ces tus hluas nraug ntawd txawm tuaj nyob nraum lub qhov tsev hu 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 hu, ces ob niam txiv ntawd tau hnov, ces ob niam txiv ntawd tau sawv mus caum. Nkawd tau sawv tsees mus nqa teeb mus nyem rau ces mus caum tus txiv neej ntawd ces khiav khiav rau ntawm rooj vag tawm plaws sab tod ces nkag kiag kis ntawm tus txiv ntxawm ntawd qhov chaw pw ntawd dua pem lawm, ces ob niam txiv ntawd txawm caum kiag mus txog pem lauj, ces tus txiv ntxawm txawm pw pem ces txawm cia li mus ntes kiag tau tus txiv ntxawm, hais tias yog tus txiv ntxawm xwb no ces nkawd mus muab ntes cab los rau hauv nais npab lauj. Cab los ces nws yeej tsis paub dab tsi, nws niag qaug qaug cawv ces nws ntub ntsuav ces lawv tus niag ntxhais ntawd ces cem taw tes nkig rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias nws niam khau qau mas nws niam tuaj tsoob nws, nws cav tsis yog lawm leej twg lauj, nws niam yog nws niag ntxhais, nws tseem tuaj tsoob niag txiv dev, tsis muaj txiv dev, txiv dev khau qau, tsis muaj txiv dev khau qau lauj. Ces lawv coj los rau nais npab ces nais npab hais ces nws tsis lees, nws hais tias nws qaug cawv, nws tsis paub, nws tsis tau los ua li ntawd, nws tsis paub dab tsi lauj. Ces hu cov me nyees sawv daws mus, nais npab nais xoo mus los mus saib nws los nws yeej yog ib tug neeg ntub lwg ntub dej thiab, tiam sis lawv muab liam qees hais tias yog nws lauj. Ces lawv txawm tsis pub nws mus tsev, ces lawv txawm muab nws khoo rau ntawm nais npab tsev ib hmos nawb, khoo rau ib hmos, tag kis rov tawm ib hnub. Ces lawv cov kwv tij ntawd sib sab laj ces lawv tsis tso thiab. Ces tus kwv, tus txiv ntxawm ntawd tus kwv tau tuaj hais los lawv thov lawv los tsis tso, hais tias tsis tau ces tsis tau, nim no yog niag ntxhais lawm tiag tiag yeej tsis deev. Tsis muaj neeg ib lub siab yuav phem li ntawd, yeej tsis tau ua li ntawd tiag tiag. Yog nyias muaj nyias xeem mas thiaj li no, yog tib xeem hmoob, yog niag ntxhais xwb yeej tsis deev kom lawv tso, muaj cai dab tsi mam tham ces lawv tsis tso lauj. Lawv muab ib txoj hlua los muab nws khi kiag ntxeev tes qaib ces lawv muab khi tau ib hnub pem nais npab lauj, ces nais npab muab khoo tau ib hnub cia pem ces tsis tau tes lauj. Cov kwv tij sab laj ces hais, yog nws kwv nws tij xwb ces kom muab cab mus rau tom nws neej nws tsav no ces lawv muab cab ntxeev tes qaib mus ib hnub rau tom neej tsa lauj. Ces mus txog neej tsa ces niam thiab txiv, niam nyob hauv tsev, cov nus nyob hauv tsev, txiv tsis nyob lawm ces mus nyob tau peb hnub to txiv thiab lauj, txiv tsis los li, yav niag laus ruam thaud los tsis muaj xov tooj. Ces mus yos hav zoov, yawm txiv mus yos hav zoov lawm lauj, yawm txiv tsis los ces lawv coj mus khi ces Hmoob sab, Hmoob Hmoob Vaj ntawd sab laj ces Hmoob Vaj sab laj zaum no ces peb ces txhaum thiab lauj. Ces tus kwv ntawd yog tus kwv txawj kwv ntse thiab ces nws twb los mus cuag tag nrho cov nom cov tswv tag nrho lawm lauj. Ntaub ntawv nws twb khiav tag nrho lawm ces lawv ntshai tus kwv ntawd mas lawv mus nyob tom neej tsa mas lawv zov tus txiv ntxawm ntawd mas cov kwv tij Hmoob Vaj ntawd zov zoo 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 mas tsis ntshai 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 ib tsam tus kwv mus ua tsov lawv cov Hmoob Lauj ntawd mus ua rog lauj. Ces mus nyob tau peb hnub yawm txiv tsis los ces yawm txiv mam los txog ces yawm txiv cem lawv, yawm txiv yeej tsis hais tsi, yawm txiv muab lawv cem ces lawv mam li rov qab muab cab los lauj. Cab los txog tom no zos los cov nais npab nais xoo tsis paub hais lauj, ces lawv tus txiv ntxawm tus kwv ntawd twb mus ua ntaub ua ntawv tag lauj. Ces tus txiv ntxawm ntawd lawv muab cab kiag mus rau tom thaum tej laum ces pheej hu xaj xaj, peb hu ua khej, peb xab maim no ces hu ua khej no ces muab cab mus rau tom khej ces mus txog tom khej ces lawv muab cab mus rau tom khej lawm ces nws txiv yug nws hlub hlub nws ces nws txiv yug nws tau hlawv kiag ib teg xyab mus hu lub ntuj hu tim tswv teb chaws pab. Yog los nws tus tub tau ua lawm ces kom nws tus tub tuag mus ntoo ntaus zeb luam kom nws tuag. Ho yog nws tus tub tsis tau ua, yog zej zog leej twg siab phem iab hiam ces kom ntoo ntaus zeb luam nws tuag no ces lawv muab cab kiag mus txog tod lawv twb tsis tau txiav txim lauj. Txog hnub yuav txiav txim ces txawm muaj ib tug niag hu ua Nyiaj Tsua no ces nws yog xeem Hmoob Lis no ces nws mus ua teb tom teb ces ua cas nws mus ua teb nws mus phav ib yam niag ntoo ces ib yam niag ntoo ces li nkaug los muab nws luam kiag ces nws ceg lov tas thiab lauj, nws twb yuav tuag ces nws luag duav tas, lov duav tas, lov ceg tas lauj. Ces lawv mus los hu kwv tij mus kwv thiab lauj. Ces tus tod plaub ntug twb tsis tau hais lauj, ces hnub ntawd ces los muab kwv mus kho puag nais maum dwm lauj. Ces lawv mam txiav plaub txiav ntug rau tus tod lauj. Ces lawv txiav plaub ces cov kwv tij ntawd ntse ntse hav heev ces lawv yuam kwv tij mus coob coob ho tus txiv ntxawm Hmoob Lauj ntawd ces lawv mus peb leeg kwv tij xwb, tab sis tus txiv ntxawm ntawd mas muaj ib tug kwv tsis nrog nws nyob lub zos tab sis yog nws xeem kiag, yog nws kwv tij kiag, tus ntawd yog tus neeg txawj tes taw ces lawv sib hais los mus ces nom tswv tsis tau txiav, txiav tsis haum ces lawv los sib ntaus lauj. Lawv pab ntawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces tus txiv ntxawm txawj tes taw ntawd rho rab chais nkaug ncaj ib tug niag tub xeem Hmoob Vaj ntawd, nws xwb qwb to kiag ib kab, ces sib ntaus sib ntaus txaus ces nom tswv mam li txiav txim lauj, mam li coj mus txiav txim ces txiav txim tag ces tsis muaj dab tsi ces tus txiv ntxawm ntawd tsis tau ua tsis muaj tiag tiag ces thaum ntawd tus txiv ntxawm ntawd tus kwv ntse ntse ces lawv ntaub ntawv tsis muaj los ua tsis muaj ces tus txiv ntxawm ntawd twb mus ua ntaub ntawv tag twb ya mus rau nram qhov siab tag lawm thiab lauj. Ces tus txiv ntxawm ntawd hais tas plaub ntug tsis muaj dab tsi lawm ces tsum lauj, tso tus ntawd ces tsis muaj paus muaj ntsis rov qab los ces lawv cia li hu kiag tus ob niam txiv ntawd mus ces muab kiag tus txiv ntes kiag khi na, ntes kiag cab mus kaw txim ces coj mus kaw txim tau ib lub xyoos ces cov kwv cov tij sawv daws lawv mam li muab nyiaj ntau ntau tuaj mus tso ces tus kwv ntawd thiaj dim los mus mas zaj dab neeg no hais los mus li no xaus li no na, nej sawv daws soj qab mloog mus tom ntej nawb mog.